Далла Мэндиэй диэн кыргыс үйэтинээҕи икки бэргэн ытааччылар уун-утары көрсөн туран оноҕоһунан хардарыта тобулу тыалаһар куоталаһыыларын ааттыыллар. Бу күөн көрсүү тыҥааһыннаах биир көрүҥэ Боотуртан кыраҕы-хараҕы, салҕалаабат иҥиири сэргэ ураты тулууру ирдиир. Онон бүгүн эһигини үйэлэр уорҕаларыгар уҥуордаан, кэми-кэрдиини кытта күөн көрсөн, далла мэндэһэн көрөргө ыҥырабыт. Үһүйээннэргэ ох сааны, оноҕоһу харайар хаа өйдөбүлэ араастык ахтыллар. Сорох фольклористар үлэлэригэр сэһэргээччилэр ох хаатын кэһэх дииллэр, сорохтор үлэлэригэр куонньалык уонна саадах диэн тыллары синоним курдук суруйаллар. Бу төһө оруннааҕын чопчу этэр уустук. Кураанах сабаҕалаан көрүү чинчийиибитин сыыһа хайысханан сирдиэн сөп. Ол оннугар археология тугу туоһулууруй? Укса ханнык баҕарар омуктарга барыларыгар син биир хаалаах. Нуучча тыла биһиэхэ наукаҕа баһылыырын быһыытынан научник диэн ааттыыллар, онтон дьиҥ сахалыы аата куонньалык диэн. Сүнньүнэн бу маннык куонньалык улахан сүөһү эбэтэр тайах тириититтэн оҥоһуллар. Бу алын өттө Бу үөһэ хаппаҕа били укса сииккэ бэриммэтин диэн куруутун хааҕа илдьэ сылдьаллар. Бу хаатын оҥоруута эмиэ сүрдээх уустук. Ол курдук тириини маҥнай сүөһү иигэр сытыараллар. Ол сүүһү иигэр сытыардахтарына били щелочной кислотнай средааҕа сыттаҕына түүтэ түһэр кэбэҕэстик. Ол ордук түүтүн суох гыналлар. Ол кэнниттэн тириини имитэн бараннар уже ыыһыыллар. Ыыһыыр диэн буруоҕа туталлар. Оччо маннык өҥнөнөр бороҥ өҥнөнөр уонна били буруо тириигэ иҥэн тирии куоратын толорор. Ол иһин сииккэ бэринтиэтэ суох буолар. У якутов колчан называется кэһэх. Вилюйские якуты называют его эмүске. Северные якуты и эвенки – нимсики, что довольно близко к нипчики, олимпийских эвенков. Салгыы бардахпытына оноҕос угар иһит эмиэ ыыһаммыт тирииттэн тигиллэр. Бу бэйэ-бэйэтин кытта холбуу сылдьар. Үөһэ хаппаҕын ылан билсэхпитинэ аллара өттүттэн арахсыбакка саадахха тэҥҥэ иилиллэһэллэр. Бу курдук. Холобура бу маннык ылабыт дии бу буллахпыта бу кинилэр бииргэ сылдьаллар. Бу маны бойобуой бириэмэҕэ просто ыһыктан эрэ биһэбит. Маны таһынан Сэһэн Боло Лиэнэҕэ нууччалар кэлиэхтэрин иннинээҕи саха олоҕо кинигэтигэр «Кэһэх диэн охтор хаалара, мас түнэ буолар» диэн суруйбутун санатабыт. Бу көрөргө курдук бу арыычча кэнники оҥоһук быһыылаах кэһэх мас көрүҥэ көстөр. Баай киргэтиилээх кыһан били ойуулаах. Ону туох диэн этэллэр холур хайа эрэ баай киһи баар били дьиэтигэр ыйаан турарга көрдөрүү гына оҥотторбута буолуо диэн. Аны кэһэҕин тугуттан эмиэ тутулуктаах буоллаа дии, оноҕоһун төһө уһунтан үрдүгэ. Холобур бу 80 сантиметрдаахха ровно буолуода. Тутан көрдөххө бу дии. Киниэхэ анаммыт курдук. Син биир маннык кыратык быгыан наада буоллаа дии. Хостоон гына. Пекарскай тылдьытыгар сахалыы саадах диэн тыл уруулуу түүрдэргэ садак, оттон монголларга хадак диэн сурулларын ыйар. Истиэп омуктарыгар бу өйдөбүл сүрүннээн ох саа тээбириннэригэр сыһыаннаах эрээри, эмиэ үгүс туспалаһар өрүттэрдээх. Саха фольклоругар бу халбаҥныы сылдьар өйдөбүл. Бу барыта кэһэх куонньалык саадах диэҥҥэ иилиллэр. Сахаҕа өс хоһоонугар уолаҕа саадаҕын үстэ иилинэр диэн өс хоһооно баар. Ол саадах ити Европа омуктарыгар баар портупея курдук. Сэттэ сыллардаахха бу барыта Горнай улууһуттан көмүттэн көстүбүт маллар. Бу ол көмүгэнэ буолан тимирэ дэминнэрэн суох буолан хаалбыт. Бу куонньалык эмиэ бу манан тимир иилээх буолуохтаах, ол эмиэ дэбиннэрэн суох буолан хаалбыт, бу тоҕоромостор эрэ бааллар. Ол барыта бу киһи көхсөн хараҕар баар туохха алтан иигэ тирии быанан холбонор. Сэриилэһэ бараары, бултуу бараары гыннахпына икки хамнаныынан кэтэбин. Оччоҕо бириэмэни сүүйэбин. Иилэбин, курданабын бүттэ. Инэн били холобура кыргыс кэмигэр игин бириэмэ сүрдээх былдьаһык буолар, тыын былдьаһыга буолар буоллаҕа дии. Ол онно итирдик портупея курдук саадах диэн сахаларга үөскээбит. В якутских погребениях XVIII века колчан со стрелами чаще всего находится на левом боку покойника, лук в налучье на правом. Данный элемент погребального обряда подтверждает фольклорные сведения. Стрела вынимается из колчана правой рукой, ремешок портупея налучья снимается через голову левой рукой. Сахалар сэриилэһэр дьоҕурдарын анаан чинчийбит историческай наука кандидата Федор Васильев Саха сирин сорох өттүгэр Киин Азиялыы тииптээх ох саа өссө биир көрүҥэ 17 үйэҕэ диэри тэнийэн ааспытын бэлиэтиир. Ол эрэн 17 үйэ кэнниттэн ордук сложносоставный северный лук диэн ох саа көрүҥэ сахаларга эрэ буолбакка бары хотугу омуктарга тэнийбит. Дьэ, бу ох саа тас моһуона хайдах эбитий? Икки тыһыынча биэс сыллаахха Чурапчы улууһугар Болтоҥо нэһилиэгин сиригэр Муҥуруйах диэн сиргэ Ньырҕан Болтоҥо диэн 1600 сыллар ортолоругар олорон ааспыт киһи көмүүтэ хаһыллыбыта. Ол көмүүгэ көстүбүт ох саа үрэллибит этэ. Бу манна хомойуох иһин көрдөрүүгэ суох. Ол ох саа 12 детальтан турар этэ. Бу икки сүрүн деталь тиит уонна хатыҥ мастартан оҥоһуу сөп. Ону таһынан бу манан муос кыбытыы, били кирсэ хайа тардыбатын диэн хубу турар. Сөп. Бу манан эмиэ муос кыбытыы. Аны бойобуой өттүгэр буолар гына бу өттүгэр тиит ис өттүнэн буолар гына киил өттүнэн. Бу манан маныаха диэри эмиэ улахан сүөһү дуу кыыл дуу бүлтэ суҥуоҕуттан хаптаччы суоруллубут муос сыһыарыы. Аны бу манан киһи саамай илиитэ тутар сиринэн эмиэ чараас гына муос сыһыарыы эмиэ бүлтэ суҥуоҕуттан. Аны бу кынатын таһынан бу манан эмиэ муос сыһыарыы. Аны бу икки мас икки ардынан хатыҥ уонна тиит мастар икки ардыларынан иҥиир сыһыарыы уһаты. Ханнык баҕарар сүөһүгэ сүнньүнэн барар уһун иҥиир баар буолар дии. Ол иҥиири былыр сабигин гынаары туттарга бүтүннүү ыла сатыыллар сүөһүгүн өлөрдөхтөрүнэ. Ол оннук иҥиири иһинэн сыһыарыы. Ону таһынан эпиппит курдук туос сыһыарыыта. Уонна бөҕөргөтөн икки кынатыгар бу манан туох талах сутукатынан курдуу эрийии. Ити курдук 12 детали аахпыппыт биһи. Саха фольклоругар көрүлүүр көр муоссаа, ньирилиир ньир муоссаа диэн эбэтэр онно майгылыыр этиилэри үгүстүк көрсүөххэ сөп. Муоссаа диэн этии туохтан үөскээбитий? Бу китовый уус диэни көрдөрөр баҕарабын. Бу маннык бу биһиги хоту муорабытыгар ховура гренландский кит бар. Ол устаах буолар маннык бу аһыырыгар, фильтрдииригэр. Ол онтон бу дьэ бу оҕо киэнэ дьиҥинэн улахан киэнэ улахан буолар. Ону ховура бу мантан быһан ыланнар туохтарыгар охсааларыгар килийдииллэр эбит. Бу бэйэтэ сылы-сылы арахса сылдьар бу пластина буолла. Бу пластинаны просто определенный размерынан быһан ылаллар. Уонна охсааларыгар ити ыланнар дьэ клейдээн, исөттүөр тутаннар клейдээн оҥороллор. Ол гынан баран бу охса хоту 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 норуоттар ити охсаалара аҕыйах бар. Уонна улаханнык үөрэтиллэ илик. Ох саа ырааҕы тэбэр буоларыгар кирис кырата суох суолталаах. Историческай сэһэҥҥэ кэпсэнэринэн кирсин оҥорууга буоллаҕына туох сүөһү саамай халыҥ тириитэ халыҥ өттүттэн арҕас өттүттэн тэлэ быһан ылаллар. Кэтит тоҕуста балтараа гын хантымытыр курдук кэтиттээх балаһаны. Ол балаһаны таҥастыыллар, түүтүттэн ыраастыыллар, имитэллэр. Ол кэнниттэн баран үөһэ ыйыыллар. Үөһэ ыйаан бараннар аллара таас иидэллэр, ыйааһын эбии. Эрийэллэр. Ол таас көмөтүнэн. Уонна ол эрийэр бириэмэлэригэр бытахай сиидэлэммит кумаҕы хымалаҕа булкуйан баран, ол хымаланы бурдук киниэхэ иҥэрэллэр диэн саха историческай сэһэнэ кэпсиир. Ол эбэтэр тоҕо ол сымалалыы сатыыллар дии. Ол сымалалааннар кинилэр кирис быа бөҕө буоларын ситиһэллэр бастакытынан. Иккиһинэн сииги тэйитэр. Онтон ол бытахай сиидэлэммит кумаҕы ол туохтууллара киһи тутарыгар табыгастаах буоллун диэн эбитэ дуу или тирии микропоратын толоро сатааһыннарын ньымата буолуо. Биир ньыгыл буоллун диэн. Саха ох саата мээнэҕэ уустук оҥоһуулаах диэн сыанабылы ылбатаҕа чахчы. Ол инниттэн саха ох саатын сөргүтүүнэн дьарыктанар уустары көрдөөтүбүт. Омос санаатахха, бу уустук дьыаланан ким дьарыктанай диэххэ сөп этэ эрээри, көрдөөбүт көһүйү көмүһү булар дииллэрэ оруннаах эбит. Оттон бастаан биһи олох боростуойдук саҕалаабыт. Ылан холобура Саха быһаҕынан кыһан. Саха быһаҕынан кыһан. Ол били кураахтарын токуруттарбытыгар мээнэ бу маннык эрэ оҕурбуппут. Уонна онно бастаан оргуппакка хайааппыт. Быаннан тартара тартаран туруу тостон хаалар хайыыр дьэ. Курааҕын бу көбүс көнө маһы ылан маннык ууран бараммыт дьэ. Маннык токуруччу тардан тардан бараммыт дьэ. Быаннан быаннан тигил баайан кэбиэрэбит. Онно эреттээх баай дьэ уонна бу манан үксүн туохтаан хаалааччы. Тостон хаалааччы. Ким сүбэлээбитэ? Эмиэ Мандар Уус. Бу ох саак буоллаҕына ол Стрелов суруйарынан бу хатыҥҥа холобура биир мастан турарса, оттон тиити буоллаҕына биэс мастан турар. Өссө холобура Онно киэн буолар бу. Тутааҕа туспа, чаачара маҥан туспа, уонна бу кураахтара туспа. Оттон бу силбэһэр сирдэрин буоллаҕына бу бу холобура бу Маннык. Оттон силимниирбитигэр аны эмиэ биһи үчүгдүк технологиятын туохта иликпит. Оттон биһи холобура үс охсаанан тутту түөттү. Түөт быһа. Түөт түөт охсаанан тутту. До конца оҕорон бараммытан тугубут. Биһини бу үксүн манан тостор. Бу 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 сиринэн. Чэ тугун эрэ тугун эрэ таппаппыт. Оттон иһин биир биһи санаабытын улаханнык түһэрбэппит. Тыгын Тойон инилэрин Ньырбакаан уолаттарын кытта оноҕос курсунтан сылтаан иирсибиттэрин туһунан үһүйээннэргэ ахтыллар. Мантан да ситимнээтэххэ, оноҕос ох сааттан итэҕэһэ суох устук оҥоһула. Көрөргө курдук бу манна бар музейга бар самый уһун оноҕостор сыталлар. Уон сантиметр буолар буолуохтаах. Эттион 78 аҥаар сантиметр. Уопсай устата. Холуур ытар түгэҥҥэрин до конца тардыбаккын син бир. Маныаха гылый тардыахтаах. 67. 67 сантиметр бу маны холуур рабочий туох диэххэ. Маны тардар буоллаан. Онтон дальше тардыбакка курдук буолар. Сенен икки көрүҥ маһынан оҥоһуллар. Бу миэхэ оҕолор бу хатыҥ сытар биирэ. Биирэ уола бу тиит сытар. Ону биллэн турар төкөнө саастаан талаллар. Уонна мас киилиттэн оҥорор буоллахтара дии бөҕө өттүттэн уонна чиҥ өттүттэн. Аны бу үс үс куорсуну холор тыыран бараннар үс өттүгэр сыһыараллар, силимнииллэр. Бу кессе киирэр бу туохтаах дии. Бастах, аха. Туруору туттаха биир үттэ кэлтэй буолар. То есть үөһэ өттүттэн, алын өттүттэн, аны бу таһын өттүттэн сыһыараллар. Бу өттүгэр били ох сааҕар били сыстар өттүн туга оһох буолар. Аһаҕас буолар. Бу ноостор билин ыйаан көрүөхпүтүн син. Только биирэ этиэххэ наада бу былыргы туох эргэ буоланнар бу маһын ыйааһына уже хаҥатын курдук буотах сымалатайын уже суураллан тугу эрэ халлаа дии. Курахтар булай. Көрөргө курдук почти да 60 грамм да? 60 60 60 грамм. Аны балансатын көрөр буоллахха төбөтүн диэки буолуохтаах бу. Муус кини. Бар. Бу центр тяжести. Аныгы охсаалар киэнэ буолла холор ортотуттан. Үс түөрт түһүн диэн центр тяжести буолар. Бу буола көрөргө бу төбөтүн диэки смещенный. Оттон сүрүн ыйааһына бу төбөтүн диэки бар. Кини траекторията крутой хаос буолан син. То есть көнөтүк буолбакка арый маннык крутой траекториялаах. Оноҕос аналыттан көрөн туспа оҥоһуулаах буоларын музейдар фондалара ырылхайдык көрдөрөллөр. Бу 1994 сыллаахха Амма улууһугар Сырдык сулус диэн сиргэ көстүбүттэрэ. Бу оноҕостор үксэ бойобуой оноҕостор. Бу түөрт оноҕос көстөрүттэн үһэ саарбаҕа суох бойобуой оноҕос, бу маҥнайгы уһун бойобуой оноҕос, бу ортоку турааччы дьэбиннирэн үллэн хаалбыт бронебойка тимири дьүрү көтөрөр оноҕос бу орток үһүс турар оноҕос үөт хэбирдэҕини быһыылаах омук оноҕос диэн үгүс истиэп омуктарыгар тарҕаммыт оноҕос көрүҥэ бу төрдүс икки халаалаах айа ырбатыгар маарынныыр оноҕос кустук оноҕос диэн бу үһүйээҥнэргэ кэпсэнэринэн сүрдээх дьиибэлээх оноҕос. Кини икки салаата тус-туһунан хороҕо кыра буолар, хороҕо туох буолар, улахан буолар уонна биилээх курдук буолар. Ол били икки салаалааҕын быһыытынан кини көтүүтүгэр халгыҥҥа эргийэ-эргийэ барар диэн. Паси бу курдук холобура эргийэ-эргийэ барар. Ол эргийиитин түмүгэр Салгын охсуутугар бэринимтиэтэ суох буолар. Инньэ гынан халыйан иҥин хаалбат диэн. Онно буоллаҕына туохха оноҕостор өйдөбүллэрэ буолла хайаан даҕаны арахсар. Аны оноҕос буолла өйдөбүлэ хайаан да туллуохтаах диэн. Былыр-былыргаттан таас үйэ аҕаттан оноҕостор кыра баай буолааччылар, ону көрөннөр сэнээччилэр. Ол оноҕос өйдөбүлэ буоллаҕына хайаан да туллуохтаах. Холобура киирэн баран онно хаалан хаалар буоллаа дии. Ол хаама ынырыга онно сытар бу оноҕос өйдөбүлэ. Ону ити киинэлэргэ көрдөрүллэригэр була куруук баайыллыбыт тугу мастар баҕастар батары түспүтүн оруоһатыылларын игин туһунан көрөргө киһи сүөргүлүүр онтон бу билэр дьоҥҥо. Онон буолла бу оноҕос өйдөбүлэ олус элбэх. Онтон бу оноҕостор сэрии геннэрэ олох атын көрүҥнээх буолааччылар. Бу буоллаҕына Өлөөн диэки маннык уонча оноҕос көстүбүтэ. Бу түөрт үөстээх. Бу буоллаҕына манныгы кэнники кэмҥэ били Чатагыраанна ыстыкка туһаммыттара, ол бобуллубута. Бу буола киирэринэн олус күүстээх. Бу буоллаҕына куйах быыһынан киирэргэ аналлаах. Өссө былыргылар маннааҕар өссө иһинньигэс буолаллар уонна бүргэс курдук буолаллар. Онон бу сэрии гиэнэ уонна булт гиэнэ олус араастаһаллар бэйэ-бэйэлэриттэн. Манныгынан куйаҕы дьөлбөккүн, манан дьөлүөххэ сөп. Уустук оҥоһуулаах саха ох саатын уонна оноҕостор тустарынан баар чахчыларга олоҕуран сырдаттыбыт. Оттон бу ураты сэби туттуу туһунан тугу билэбитий? Былыргы саан полочка диэн деталя суох. Били тутан бараҥҥын илиигэр тарбахха сүрүүгүн оноҕоскун. Онно буолла манна били муос хахха кэтэллэр эбит. Дапсы. Онно икки тугун бу икки плоскость икки кырдыгы кыбытаҥҥын аны ох саамба кыра иҥнэри тутуохтаах эбиккин. Ону тардаргар бу кирсин кэлэн манна бу ойоҕоско кэлэн иҥнэр. Онон бүтэр эбит. Бу манна кини били спортивнай ох саайын курдук буолбакка бу манан тохтуур. Пекарская ити кэнники ааҕалларын онно суруллубут маннык сахаларга былыр билэнчи диэн маннык таҥас баар эбит сөп нагрудник онно буллаан маннык мас мас холо иилиллэр эбит онтугулара маннык кэрдиистэрдээх эбит сөп ону була ыталларыгар ону били төһө ыраах охсаа тэбэрин маннык туохтаах холооннор били маннык били били винтиэпкэ били метритин туруорар баар дии ол ол ролун толорор холобура били маннык туох кэрдииһин туохтааннар ону холобура атын омуктарга оннук баарын киһи билбэт А бу оноҕос биһилэҕэ буоллаҕына бу Чингис хаан киинэҕэ ким Дьяконов Михаил оҥотторбута. Бу былыргы тюрктарга олохтоохторугар бу диннээх дэһэлиигэнэ бу буолар. Бу буолла манна кирсэ Иилиллэр, онон элбэхтик ытарга били. Элбэхтик ытарга туһаныллар. Онтон бэйэҥ илигин таттахан онтон илиҥ начаас дьүккүрүйэр буоллаҕа дии. Ол иһин бу буоллаҕына онно оҥоһуллубут туох оту маннык туохха захоронениеттан саха сиригэр улаханнык көстө илик. Сахалар геннэр үксэ ити нуосабгин уруһуйдарыгар хаалбыттар. Ону маны сөргүтүөххэ сөп. Бу тугуҥ куонньалыгыҥ киһи бу өттүгэр сылдьар. Онтон киһэх бу өттүгэр сылдьар. Оччоҕуна ох сааны бу курдук хаҥас илиибинэн ыллым, биир хамнаныынан. Боруоста кинини уже бойобуой буолан кэлбит. Бу мантан биир хамнаныынан оноҕоспун ыламмын эмиэ бойобуой буолан киирэ түһэбин. Баара суоҕа итиннэ икки эрэ сүрүн хамнаныы оҥоһуллан хаалар. Эмиэ били кыргыска булка бириэмэ сүүйүүтэ. Дьэ акка билэллэрин саарбахтыыбын. Тоҕо диэтэххэ Саха үйэлэр тухары өбүгэлэрэ истиэп эҥэр олоро сылдьыбыттара гынан баран ити истиэп омуктарын уопсай культураларын традициятыгар акка иилии сүнньүнэн суох. Боотурдар ортолоругар ох саанан ытыыга идэтийбит анал дьон бааллара. Кинилэр үһүйээҥҥэ кэпсэлэринэн Бэргэн диэн ааттаналлар. Холобура, Чыҥаада Бэргэн, Хардаҕастай Бэргэн, онтон да атыттар. Бу тылы монголларга баар Мэргэн, ытааччы диэн тылы кытта атылыы туталлар. Онон Далла Мэндийиигэ анал үөрэҕи барбыт, ох сааны дэгиттэрдик баһылаабыт бэргэттэр кытталлара сэрэйиллэр. Саха оҕун тэбиитин туһунан үһүйээннэр бааллар. Кыргыс үйэтин саҕанааҕы Саха олоҕун кэпсиир үһүйээннэргэ былыр сахаларга Далла Мэндиһи диэн ыһыахха мыах буолар эбит үһү, урууларга ыһыахха. Олуннук Далла Мэндиһи диэн оҕунан ытыыга күрэс тэрийэллэр эбит. Хайа аҕа ууһун киһитэ төһө үчүгэйдик төһө ыраахха ытар эбит диэн күрэс ыталлар. Ол онно үһүйээн кэпсииринэн ох сааны үс төгүл тоҕуста уурбут саҕачча диэн. Быһа холоон ох саа чаачара метр хеттуон үһүн курдук буоллаҕына итини төгүллээтэхпитинэ 500 метрэҕэ чугаһыыр. Урукку умнуллуо суохтаах. Энтузиаст дьон саха ох саатын сөргүтэргэ маҥнайгы холонуулара табыллыбатах. Ол эрээри кинилэр санаалара самныбат. Сыыһаларыттан үөрэнэн бары мындырдарын, билиилэрин түмэн салгыы иннилэрин диэки хардыылыыллар. Ол аата былыргыны быралата сатыыр дьүккүөрдээх кэми кэрдиини кытта далла мэндэһэллэр. Онон сотору кэминэн саха ох саата тиллиэ диэн эрэнэ кэтэһиэххэйиҥ.